The names of the day in Thai come directly from the planet in our solar system. That means if you can remember the day of the week in Thai, you will also know the planet names in Thai at the same time. วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันจันทร์ วันอังคาร วันอังคาร วันพุธ วันพุธ วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันศุกร์ วันเสาร์ วันเสาร์ The word one means day. I want to talk a little bit about Thursday. The full Thai name พฤหัสบดี is quite long. So most Thai people shorten it and just say พฤหัส or วันพฤหัส And all 7 days together make up สัปดาห์ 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 means a week. But in everyday conversation, Thai people usually say อาทิตย์ instead. อาทิตย์ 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 So both สัปดาห์ and อาทิตย์ means a week. But อาทิตย์ sound more natural and is used more often in daily speech. For example, อาทิตย์แรก 2 อาทิตย์ ทุกอาทิตย์